Jesuh Khrih thawhṭhannak hi kan khamnak si. Christ resurrection, our salvation timi kha tuchun tangtar in chim ka duhmi si. Christ resurrection, our justification ti zong kha chim pa ka duh caah khan kan fale hi a hnulei thu pawl khi a cheu khi Laiholh an thei thlu lo, Hakha an thei thlu lo. I caan caan ahcun Mirang holh ka vun tel pah caah khin kan pum zong khi tlawmpal te kha a sau kho men. Zei si zong ah kan fale hi biapi ngai in sang caah khan kan fale ca zong ah khan ka vun ten thluahmah lai i aho poah a thei tham ko hna usih timi kha ung chim ta ka duh. Projector please. Tuchun kan rang hnga ding Bible cacang cu Rom a ngam 4 hme 5. Ka mu ahcun kan dihlak in ka van rel ta lai. Oh. Oh. Mara hon tial ti. Tha ko tha ko. Sile. La ho ding keimah ka zul ko u. Jesuh Khrih cu kan sual ruangah thihnak phakter a si. Pathian he kan i rem khawh nakhnga thihnak in sorry sorry Pathian he kan i rem khawh nakhnga nunnak ah thawhter a si. Rom 5 hme 9 kan va rih lai. Cu hlei ah thisen in thiamcoter kan si hna. Jesuh Khrih thawngin Pathian thiunak chungin khamh kan si. Khamh kan ka zul u. Khamh kan sinak cu Khrih thawhṭhannak ruang a si. Thiamcoternak caah khamnak caah her hmasa mi cu Khrih thawhṭhan hi si. Khrih hi tho ṭhan hlah sehlaw thiamco kan si lai lo. Khamnak kan co lai lo. Pathian zong misual cungah hin a lungtling bal lai lo ti kha fiang tein atu i Baibal kan remi ah khan kan hmuh cu si. Cun resurrection is God declaring his satisfaction ti khawh si. Thawhṭhannak nih misual kan cungah Bawipa lungtling. Thawhṭhannak hi tuchun ah hin khamnak a chuahpinak kha Baibal ca in pakhat hnu pakhat kan va zoh lai i cuticun kan chan kha kan hman thluahmah cang lai i cucaah cun Paul nih fiang te chimmi cu Khrih Jesuh cu kan sual ruangah thihnak a phak te. Na sual ruangah ka sual ruangah Isaiah 53 ah ṭha te kan hmu cang. Ca cu kan sual ruangah khan thihnak a har bikmi vailamtahnak kha i nih Pathian a dawtnak cu a dong bal lo caah khan a kan dawt tuk hran caah thihnak nun kan tei khawh nakhnga sualnak nun kan tei khawh nakhnga miding lo kan simi kha a thawh ṭhannak ruangah khin miding lo kha miding tiah pek kan si. Misual kha miṭha tiah pek kan si. Kan sual ko natein na sual lo ee tiah Khrih ka hmuh cang. Kan tlamtlin lo natein na tlamtling ko ee tiah hmuh si cang. Cucaah cun kan sualpalhnak vialte kha Khrih nih than chungah a vui dih cangmi kan si hi theih bu te nun kan hau. An kan philh peng. Amah nin thisen in comi nan si. A chunumi nanmah cu thisen in thuammi na si ti nak si. Cucaah cun nangmah ka hal ta u. Thisen in cawkmi ka si. Thisen in thuammi ka si. Ka lawm tuk hringhran. Zeiruang cun Khrih khat a thawh ruang caah khan amah zumhmi vialte kha kanmah zong kha amah Khrih bantukin a kan cohlan caah Kanmah cu thiamcoter kan sinak a si. Thiam kan co. Na sual ko cu Khrih thawng in thiam na co. Na palh ko. Khrih thaw thana ruangah na palh lo ee ti a si. Na tlamtling lo. Sihmanhsehlaw Khrih a thawhṭhan ruangah khan tlamtling kan hmuh ko ee ti kha thiamcoter kan timi cu si. Phundang sim ahcun Jesuh Khrih nih minung sinak kha aa lak. A dingmi amah sinak kha a kan thuamh. Aw ṭhan lai. Thiamcoter kan timi cu thawhṭhannak kan timi cu Khrih nih hin na sualnak vialte le ka sualnak vialte kha aa lak. Amah dinnak felnak kha a kan pek. Khakha thiamcoter kan timi cu si. Cuticun thihnak a teimi lawng nih hin sualnak palnak ah ngaithiam khawh an nei. O ṭhan lai. Thihnak a teimi lawng nih hin sual ngaithiam khawh a si. Mah ca Jesuh Khrih cu thihnak a tei caah khan kan sualnak vialte ngaithiam khawhnak nawl zong kha an pek caah Jesuh Khrih thawhṭhannak nih hin Pathian nih kanmah sualnak kha aa hmuhter lo. Kan tlamtlinlonak kha aa hmuhter lo. Kan chamnak kha aa hmuhter lo. Kan sual ko, kan palh ko, kan tlamtling lo ko. Sihmanhsehlaw Pathian hmai ah khan aa hmuhter lo. Amah nih khan a dolh dih, a dolh dih, a dolh dih. Khakha thiamcoter kan timi cu si. Cucaah u le nau hna chun ah hin thiamcoter kham cangmi kan simi hi vancung kan lawng si lo. Hi vawlei cungah hin khuaruahhar thluachuah conak zong si. Vawlei cungah hin duhdim te nun khawhnak zong si. Thiamcoter cangmi na pa ko natein ka ngaithiam dakaw tiah ngaithiamnak nun a muru cu thawhṭhannak thawk. Thawhṭhannak um hlah seh law Bawipa Pathian nih kan cungah thil hung peng ko lai. Usan ka ra te lai. Sihmanhsehlaw thawhṭhannak nih hin a thinhunnak vialte kha a daiter. Cucaah le nau hna chun ah hin hi vancung khua lawnglawng ruahchan in kalmi kan tampi a hmaan. Hi vawlei cung hi um ti lo e a hmaan. Sihmanhsehlaw thil hi kan kan i hruh rih caah khin rawl kan i rih caah hin vawlei he hin kan i ṭhang kho ve rih lo. Rawl ei lo, thil hruk lo kan i ṭhen kho. Kan i ṭhen kho tuk vawlei he hin. Cucaah cun thil nih rih caah rawl nih rih caah hin vawlei cungah cun kan um na tein kan ruahchanmi cu vawlei cu um thai si lo. Kan ruahchanmi cu one day amah he kan i tong lai i kanmah kha amah bantukin a kan cohlan lai ti hmelchunhnak cu thawhṭhannak a si ti chim ka duhmi a si. Pakhatnak Korin a hme paruk hleikua pakul kan zoh si ahcun nannih cu a man in comi nan si. Zeichun bi nannih cu Khrih thawhṭhannak in comi nan si. Kan receive cu Khrih thawhṭhannak sang. Pathian hmai kan kal lai i hotin na si kan hal aw kei cu Khrih a fa ka si. Khrih ta ka si te ID ka piah ding cu Khrih ka si cang. Tu chun ah motor kan mong, plane kan tlai, ti kan piah, ID kan piah. Ma ta cun Khrih thawhṭhannak cu Jesuh Khrih Pathian kan ton tikah khin kan ID si te lai ee timi kha hi kan va chim caah khan ka zulh u. Nannih cu aman in cawkmi nan si. Cucaah Pathian cu nan pum le nan thlarau in sunparnak pe u. Kha nifatin te sunparnak na pemi kha si ruat hmanh. Every day ahodah sunparnak na pek? Every time ahodah sunparnak na pek? Zingkar na thawh ah khin Bawipa ka lawm tuk na ti maw? Na thawh tak ah khin Hallelujah na ti maw? Na thawh tak ah khin fung na tong hmasa ma Bible? Na thawh tak ah khin thlam na cam hmasa fung na tong hmasa? Ask yourself. Na te hal ko u. Ma cho te nifatin te thawṭhan nun aa hrawmmi hna cu nifatin te hi kan pumsa in kan thlarau in Pathian sunparnak pe ding kan si ti te kha Paul nih fiang te ṭiam cu si. Cucaah thiamcoter le khamnak cu zungzal ca a si. Khamnak a tlau kho lo. Laimi hi balo balo khin an nal le kham a tlau kho maw? Ah. Bible hin tam deuh kan pil hau ko. Kan pil hau cang ko tu hi. Khamnak cu nangmah ta salo cu ziah tlau thiam lai. Pathian ta si. Pathian an pemi hna kha Pathian tlau kho maw? Tlau kho hlah. Khan a tlau kho ve lo. Mah ta cu khamnak a tlau kho maw? He ti bantuk. Vancung khua khin Jesuh ma um lai ma Pathian he ti bantuk. Zeihmah a ṭhahnem lo. Nih bawi lo tein mu. Zumhnak caah, thlarau caah, thadah an pe tuah khi bawi usih. Bawi usih. Tuah lo nau hna tuchan ah hin Jesuh Khrih cu thiam kan coter mi hi thaing ca lawng si lo. Forever si, zungzal si. Khamnak zong hi tukum ta zong si lo. Zungzal taktak si. Sihmanhsehlaw khamnak nih a chuahpimi lawmnak, daihnak, hnamnak vialte a tlau kho. A tlau kho. Zeiruang a tlau kho? Vawlei nan i duh. Vawlei, vawlei na tlaihchan tuk. Mah ca mah khamnak kha Thiang Thlarau cawmi vialte pek kan si cang. Lunglawm te kan um. Zei bantuk kan tuah zong kha kan hna ngam. Soisel ra seh, okay. Thangchiat ra seh, okay. Nizan kha cu ah nan lo nan lo kha ka share ngai eh. Zan ka um diu lo. Ope farama khan. Ah Lai holh cun ti an mit te khi thal siseh law an mit te khi thal ah cang seh law pa cu kan thi viar kan thi viar cang pa cu na kan ti lo sihmanhsehlaw kanmah cu Paul nih hnawmtin phor kan ti le ti hnawmtin phor ka si ko le ka hna ngam kho ning hi we are wreck a si ko cu puanchia vialte le chep kan si i puanchia te kan si ko ti kan thei tuk ko cucaah chim duhmi cu khamnak cu a tau kho lo sihmanhsehlaw khamnak chuahpimi lawmnak dan hnamnak a tlau kho zei ruangah vawlei nan i duh nan i duh cu tikah na lungre thei ṭhan lai na ngaihchia lai nangmah kha na ua ngai lai hoi hmanh zei na zei na rian hna lai lo cucaah cun hmailei ah khamnak tlau kho maw bawi duh hlah usih Pathian ta si keimah ta salo nam ta salo mu vancung khua Pathian kan hmuh le Jesuh Khrih zei bawi hlah usih ka hmu ka hmu te ko hna lai atu bu cang silo cucaah cun Jesuh Khrih Jesuh Khrih nih ti kha khamnak caah thamconak ah herhmi kan nei ti lo kan nei ti lo Jesuh Khrih a tling dih cang a tling dih cang ne tuak tan hlah Ka ṭhan u. Jesuh Khrih thawhṭhan a thawhṭhan ah thawngin Pathian thinhunnak chungin khamh kan si. Hallelujah. Unau hna Pathian thinhun khamh a nuam lai ning aw nuam lai ning. Thlarau fa hna an lawm ning hi tini kha ka zang khua dei thlan cam. Zingka pariat ah an rak phan. Hai thlan cam. Zing sorry zanle pariat ah sorry. Zanle pariat an rak phan. Kan thlan cam. Ke zingka pariat ka ra than. An rak cam rih ko. Oh, stak stak. Ka chim kha. Khrihfa nun ah thlacam nun, Bible rel nun, bulo se ahcun na zumnak kha kal kho lo. Ka si. Cucaah tuzan kha open forum na kan tuah piak le bia khiahmi cu ning thawk cun kan bu vialte nih gospel kan dih lai ko cang kha. Ka ti khawh ning cu kha. Gospel thawngṭha pali kan dih ko kha. Cun rero kha caan pe kan tuah le ti sui cang. Zei ruangah nanmah tein ret ding kha lo ko na rel lo te ah khan rate na hno cang cu. Thala tang lo te ah khan camtan na hno cang cu. Zei ruangah Pathian an daw tuk hna. Thawhṭhannak hi Judah mi nih an zum ve ko. Judah mi nih cun miding cu an thawhṭhan bak lai ti an zumh. Daniel rel u, Isaiah u ṭha tein chim dih lai. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a thawh ṭhan taktak ti ahcun Judah mi nih an zum ti lo ai. An zum lo caah kham a si ve lo. An zum lo caah thiam an co ve lo. An zum lo caah zunun an hmu ve lai lo. An tlauh peng ko, an tlauh peng ko lai. Jesuh ngei lo tu tang no si ko. Hallelujah. Thlarau nih hruai lo tu tlau si ko. Tlau he tam tlau foi bi mi zumpu zumpu da mu. Zumpu nan tlau kho ning khe mu. Zumpu dah Bible cau kan chiah ko te timi ka kan thua la. Zumpu dah ke cu zumpu kal te ah khin Bible ka rel timi ah na mui ka zo na khin chia zo na lo khi ka le fo ke. Phazak the lai mu. Cucaah cun Judah mi hna nih Khrih thawhṭhannak an zumh lo caah tuchun ni tiang kham nan cu ve lo. Cu tikah a hna ngam kho lo. Cu tikah palo palo tein tuah dih lengmang timi kha chim ka duhmi si. Lunau hna cun Khrih thawhṭhannak ruang hin misual le Pathian karlak khin lamkaltu thatu kan nei cang. Hallelujah! Lam kan kal petu Khrih si cang. Hallelujah! Ma caah cun nu nih va pa nih nu hal lamkut kan thlan hna kha mu haltu kan thlan hna kha mu pakhat pakhat an rem lo remtu kan kan thlan hna kha mu mediator peacemaker kan thlan hna kha mu sihmanhsehlaw a ding tuk mi Pathian le a suatu mi kam karlak ah lam ka tu pakhat man ti lo Khrih lung si hallelujah Khrih nih lam kan lam kan kan kal pe cang caah khan kama cu tlangta tu kan hei ti lo Khrih hi zungzal in zungzal tiang kan tlangtlatu kan ca aiawhtu biachimtu sang caah khan cu nun aa hrawmmi vialte nih hin vancung khuaruah bu te susi kan tuah lai. Vancung khuaruah bu te thingthei kan tan lai. Kha pheti kan tan lai. Vancung khuaruah bu tein rawl kan chung lai. Vancung khuaruah bu te ve khoika poah na tuah rian tuan lai. Khakhat ko zumtu nun cu si caw lunau hna. Cucaah cun a si ahcun zeitindah thiamcoter cu zumtu ca zei a si? Thiam coter cangmi nih khan cangmi hna nih zei bantuk dah neih pathum ka chim lai. Pakhatnak ah peace with God si cang cu. Kham cangmi thiamto tengmi cu Bawipa he khan remnak tehna hmu cang. Rom ngam pakhat sorry Rom ngam panga pakhat pahra zo sih. Kanmah cu Pathian ral kan si ko ti. A ral kan si ko. Zeiruangah misual kan si. A ral kan si ca kan si sihmanhsehlaw Khrih thih thawhṭhannak thawngin awi ah kan ser ee a ti. Vawlei mi cu Pathian he ral an si lo theng tiah Jesuh Khrih thawhṭhannak thawngin Pathian he remnak daihnak kan hmu tiah fiang tein Paul nih chim. Number one, khamnak comi thiamtu tetang nih cun Pathian he kan i rem. Daihnak kan hmuh. Lawmhnak kan hmuh. Number two, access to God. Pathian Pathian sinah duhpoh in Pathian hmai lukhawnak kan nei. Duhpoh in tam khawnak kan nei. Zeiruangah Rom ngam panga a hme hlei pahnih zo selaw Jesuh Khrih thawhṭhannak nih Pathian vel chungah a kan luhpi ye ti cu kha. Mah lio kan mah cu Gentile kan si. Thaw thalhan ah hin sal le bawi tam miphun thil a tam tuk. Thaw thanak hlan ah cu vampang a tam tuk vampang hi. Huatnak vampang a um, sualnak vampang, vampang a um, miphun thleidannak vampang um. Zeitik ah Samaria mi hna le Judah mi zeitik hmanh ah chong kho si lo. Sihmanhsehlaw ka dawtmi Khrihfabu hna, Jesuh Khrih thawhṭhannak ruangah hin cu vampang cu a cat i a rawk i thleidannak vialte a rawk i thleidannak porhlawtnak, ruamkainak, cungcuannak, mirang minak, misen vialte a rawk dih. A rawk dih. Pathian hmai ah cu lawng si lo thawhṭhannak nih hin kanmah cu kan dihlak in Pathian hmai ah hin kanmah kanmah te sual a thah lo kan nei. Kanmah te sual ngaihthiamnak zong kan nei ve. Mah tluk cu tlangbawi nih tuah tawnmi kha tlangbawi herh ti loin na sual si ahcun Bawipa sin kun ko, thlacam ko, a ngaithiam lai. Pathian dawtnak chungah a kan umpi i cu tik Pathian cu Abba Abba te kan khoi ti. Hallelujah. Ma cheukhat thana cam ka lawm ngai te mi cu Pathian nan ti lo. Ka pa ka pa nan timi khi a ṭha tuk ka ti. Zeiruangah ma cheukhat cu Pathian ka pa te au khol ve ka tam tuk rih. O ṭhan lai. Ma cheukhat cu Pathian khi ka pa ka pa tiah au khol ve kan tam tuk rih. Kan i ziak lo. Sihmanhsehlaw thlarau fa hna, khamh cangmi hna, thiamco telmi hna nih cun Pathian kha Pathian ti ti lo, ka pa, ka pa. Pa le fa pehtlaih bak an pehtlaih ngam cu. Pa le fa pehtlaih a kan pehtlaih tak khu cu cu thuṭhan a ruang si. Tete zong kha na hngal ciami chim ka duh i cu lawng si lo. Thlarau kan pek ciammam i cun thlarau nih cun miralchia kan si ti lo. Hallelujah! Thlarau nih cun lawmhnak, daihnak, hnangamnak, zaangfahnak vialte a van chuah cang le oh ka bom khong ha oh ti ruah ho cang. Oh ca thla ka cam pale ka ruah ho cang. Ca cun zeitluk in dah khamin si kan fian khon nang cu ti. Khammi khammi sinak le thiamco te kan i fian cu midang midang zawnruahnak lawng ti cang. Midang zawnruahnak lawng te a caan caan ah Laimi tampi thla kan cam ka zo tikah tawdong sa thlacam tam ngai te. Rakam pe, rakam pe, Bawipa rakam pe, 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 pe lawng te pe. Keimah Bawipa rakam pe lai ti um ti lo cu. Pa zong kha thlarau fa an, an thlen cang. An thlen cang. Mah caah cun ka sining hi a lang dih ko ti. Tolo nau hna chim duhmi cu Abba Abba tiah a kan auh khomi cu thawhṭhannak ruang a si. Thiang Thlarau nih lawmhnak kan pek i cu lawng si lo Jesuh Khrih a rat ṭhannak kha lunglawm tein an ngai cang. Hallelujah! Atu ah hin ka zoh hna hin Tha Jesuh ra seh law zeitin eh ra rih hlah seh ra rih hlah seh tiah vote a thlami hi kan tam deuh kho men te ka ruah. Ka ka kho ko. Ca cun thaw thanang nih hin ruahchannak kha kan pe timi chim ka duh. A pathumnak ah oh ka fan ta ta thlam ko hi pathumnak ah Christian character ti si ziaza thlen dih lungput i thlen dih thaw than hlan ahcun mah lawng ti ruah si Thawhṭhan nun nei hnu ahcun nunzia an thiam tuk cang ee. Thlarau fa hna cu atu ka zoh hna te an ti. Thlarau fa hna cu pa ṭha thlan le cam ka thei tuk ka thei tuk ka thei tuk hna. Ka thei tuk hna. Pa ca ta tu hi thla cammi hi nan tam ngai kan bu ca hin. Nanmah thlacam na tan deuh bu ah hin Pathian bia phuang ve. Ka chim ka duh bak. Kan ton cio. Cucaah thawhṭhannak nih harnak zong kha lunglawm tein a kan cohlanter khawh. Zei bantuk thangchiat mualpho kong ceih zong khan lunglawm tein kal ko. Zei bantukin hrem zongah, tuk zongah, thongtla zongah kha an lawm peng ko. Na sinah kha i ruat hmanh. Zei ruangah thawhṭhannak amah khan Johan 16 33 ah ti kha Nannih nih keimah he ka zul u. Nan Nannih nih keimah he nan i peh thong in lungdai hnangamnak nan hmuh nakhnga hihi kan chimh hna. Vawlei nih han an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ti hlah u, vawlei ka tei cang. Hallelujah. Aw vawlei tei Pathian a thawhṭhan zum nen tei. Lord ṭhan le Hoda vawlei tei. Hoda sunak tei. Hoda thlacam. Hoda Bible rel. Jesuh nih vawlei tei cang. Timi vialte nih hin an an nifatin te Bawipa he lawmnak nan an hmu ti ka chim ka duh i Christ resurrection is our justification. Mirang ca khian ko ka falai mu, fana te mu. Ma hi zong hi ti bak hi zo hau e. Ma zong ruang ruang e kan hau ve hi thunak te khi. Ka zo hna khin an hong bang ngai chu. Hong bang ngai. Without forgiven sin, God cannot accept sinner as his children. Christ resurrection is our salvation. Also, the Bible clearly teaches that our transgression, led to death because of our sin. In order to bring justification and salvation, God raised him from the dead. Our sins are forgiven because of Christ's resurrection and forgiveness. Ka bia dong le ka cang lai. Thawṭhannak nih hin vawlei te tu a ka ser ee ka ti cang bantukin ka duh tuk mi cacang Bible cang cu lamkaltu 17 a hme 30 in 31 teng kha si. Yep. Yes. Zaangfahnak te a ṭhat khawh ning hi ka fana nih cun Mirang ca ko hna seh. Kanmah cu kanmah cu hlau kan rei ko lai. Na sualnak kha mete cang u. Zeirungah Khrih tho ṭhan cang cu te. Ko ṭhan lai. Nan palhnak sualnak vialte a ngaichih cang u. Khrih tho cang hi. Dinnak in vawlei hi bia ceih le bia ceih le nak ni cu khiah si cang kha. Dinnak in Pathian nih a dinnak in vawlei bia a ceih le nak cu khiah si cang. Biaceihtu zong hi ruah si cang he a ti. Cucu mi vialte an hngalfian khawh nakhnga khawh nakhnga amah cu thihnak in a thawhter tiah ti kha. Hallelujah! Bia ceihtu zo si lai. Thihnak titu si lai hi. Kha zo lo. A ṭhat kho ning hi. Ka lo ṭhan tuah lai mu. Nan sualnak vialte kalta cang ko u. Zeirungah Pathian nih dinnak in vawlei bia a ceih lai ni hi a khiah cang. A khiah cang. A khiah cang. Biaceihtu zong kha a khiah cang, a ruah cang. Mah cu vawlei cung vialte na hngalh khawh nakhnga nanmah bia an ceihtu hna cu zeiti kha thihnak in a thawhtermi si. Hallelujah! Kha thihnak in a thomi pa lawng nih biaceihnak nawl ngei. O ṭhan lai. Thihnak a tei pa lawng nih hin biaceihnak nei caah kanmah cu lanau hna vawlei cungah hin zungzal nunnak pahnih um lai. Two ways pahnih um lai. Zungzal nunnak hell ah kan kal lai maw vanram ah bia kan ceihtu cu Khrist te lai. Fiang te ban ti mu. Khrist te lai. Cu tikah Khrih nih bia kan ceih tikah hin Khrih nih a kan hngal hnga maw ti kha ruah ko cang. Khrih bia kan ceih lai. Na ṭhana sa lai lo. Na din sa lai lo. Amah na hngal maw? Amah na nei maw? Ti kha hal ka si lai caah lunau hna na chun ah hin Kan khamtu hi biaceihtu a si than lai i zeitluk in dah thlarau fa caah cun lawmhnak um timi ka chim ka duh i Fala ca in due time God sent Savior and now he command kha an te du ko fale kha tha tuk cu kra ti lo caan dih cucaah cun thiamcoter kham ka sinak cu kamal ding fe ca si maw a si nai sai lo kamal tha ca si maw a si nai sai a si nai sai lo Thiamcoter kham kan sinak cu kan ṭhat ca si lo. Kan i ca si lo. Pathian tonak lawng si. Pathian vel lawng si. Cucaah cun hmanthlak dawh ngai a langmi cu Genesis 27 ka si. Genesis 27 kha zoh selaw Jacob nih a pa thluachuah hmuhnak kha Jacob a fel ca maw si maw ding ca Ron hna nu mah Bible cang hi thiam nak khamnak a fiang ka tu bi ka hmuh mi si. Genesis 27 kharel u selaw Jacob nih a pa Isak thluachuah a hmuhnak kha amah dihfana maw si maw amah thatnak ka zo than tikah khan okay okay ka zo than tikah khan lang tukmi cu lilo te hum si mi hrawhraw si Jacob hi mi hrawhraw taktak mali taktak Bible ka chim ti lai hi mi hrawhraw mali hi thiamcoter kham ka si ko ve te timi kha an langter cu hi zei bantuk maning si ko a phil ko Jacob nih pe thluachuah co ko te Jacob bantukin nu nu min khan min samo an tlai kho maw Jacob nih fapa nih oh Isan ka fa ka fa fa pahnih ka nei hna i sorry Jacob cu a pa sin va kal Isak sinah mu bia tu ko seh va kal zia ka fapa fa pahnih ka nei hna le oh du den si te ti cu Jacob si ko cu Jacob si ti maw a ti lo cu zei ti kha Esau ka si ti oh Jacob li khoi cu Keimah hi na chin hi thau ka si ti kho maw ti kho maw Sutan nih kha thau ka si ti kho maw rom hna lo ma cu ko khat ti ti tein oh ka pa si ke cu Jacob Esau si ti kho cu a li kho le li them kho ning hi cross si cu tikah Jacob nih number one a lihmi cu ho da si a si lomi ka si ti cu kha a min a si lomi Esau ka si a ti. Isak nih ka fa Esau nih taktak maw hal cu si taktak maw ti cu a si taktak maw a si taktak maw a si lo cu zei ti aw si taktak ko ti cu li cu ah li li khawh ning mu ka si taktak ko ti kho ah si tak e ti Sile ka nai tuah mu ka fa tiah a ti. A vun nai tikah zei ti kha oh ziah a kut a rim cu Esau kut angki rim a hnam ah Esau angki ziah na aw te cu oh Jacob aw si ko ti ṭhan. A pa fim bak ve ti u. Ziah na aw te cu Jacob aw. Na rim te tu hi Esau rim. Na hmul te tu hi Esau hmul. Zeiruangah meheh hmul meheh kha lukua va thal he te meh ka amen cho. Zeidah zeidah a sorry. Zia ka fa khurang in maw saram cu ka hung piak ko ti kho. Fim kho ning. Khurang in maw ka fa sa cu na va ka cawh le a ti. Isak Edom cu ramsa si. Me sa si lo. Saram sa si. Saram kha va ka lo in inn zuat me tha. Ma tu li kho cu ti u. Am tuk ten na si ve maw? Kha. Me thah le ti ti kha. Ramsa me sa in a hlen kha. Thlen apa ni mu. Ma tluk tuan ahcun ka fapa ramsa cu na ka manh maw tiah ti kha. Aw na Pathian Bawipa nih kumpi te cu a lih khawh ning hi. Pathian ko a lih dah cu hi. Ma ca cun Jacob nih hin a pah hlen. Pathian hlen dih cu hi. Pathumnak ah Esau si taktak maw ti ṭhan cu kha. Mu ka ti lo mu. Esau si taktak maw tiah ti. Aw ka pa ka si ko ee tiah ti. Ma zia ka fa na aw le Jacob aw na rim ka hnam tiah le Esau rim. Lukut kan tong tikah le Esau kut ka fa Esau tak maw kha a pa lungthin peng cu tuang tu ko sa ka cu aw tlai kho maw tlai kho maw va ka cu cucaah Esau nih ID in ID in a pa thlen Mehmul aa hruk. Esau angki ai a va kal. Sihmanhsehlaw meheh hmul le Esau angki nih Jacob thong hmuter. Ruat hna law. Meheh hmul le angki nih Esau thluachuah hmuhter. Isak, Esau, Jacob kan zoh te khamnak khi fiang te lang tuan bia hin mu. Kanmah zong Jacob kan si ve cu tu hi. Ka zul u, kanmah zong Jacob kan si ve. Hi ruangah kan lih ve. Thla kan cam lo, a kan rel lo. Pathian nih tuah ding tuah loin a kan fial mi kan tuah peng caah khan kanmah zong Jacob kan si ve. Mi hrokhrawl, mi lihchim, misual ka si ko natein Esau Isak nih Jacob cu Esau cu a cohlan. Hallelujah. Ta ko ti. Isak nih Jacob cu Esau cu a cohlan. Esau si maw? A si lo. Esau cohlang. Nangmah le keimah zong misual, mi tlamtling lo, sual pik, sual pik cik kan si ko natein aw Khrih cohlan kan cohlang ve cu aw hallelujah hallelujah hallelujah. Cucaah u nau na tuchun ah hin zeiruangah Jesuh kan zumh, thil kan thi ve, thil kan tho ve. Kanmah cu Jesuh thi a neimi kan si. Nin chun na kalnak paoh ah hin aw Jesuh thi a neimi ka si mu timi khan philh hlah. Philh hlah. Cuticun Jacob cu Esau cohlang cohlang i thluachuah a pek bantukin Jacob cu mehhmul aa hruh ruangah Esau si hlei lo. A si hlei lo. Si hlei lo. Lor ṭhan lai. Jacob cu mehhmul aa hruk. Esau angki ai ruangah khan Esau si hlei lo cu. Si hlei lo. Jacob si peng ko. Mehro si peng ko. Kannih zong Khrih kan zum. Sen kan i ṭawl. Natin miding kan miding kan si kho ve lo. Sualnak kan sualnak kan i neh peng ko lai. Kan i neh peng lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih kanmah kha ka hmu ti lo. Khrih a rim te kha theih cang. Hallelujah. Khrih kut te kha tong cang. Nama kun tong ti lo. Vailamtahnak ke Vailamtahnak ke ka ka tong cang su. Nang wa tong he ti lo. Khrih nih vailamtahnak ah kan kan sualnak vialte kha a tling tuk cang. A tling tuk cang. Kanmah tuah hau ti lo ee na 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 zum ko zum ko. Cucaah cun Isak thinlung cu a caw i Jakob thluachuah pek. Jesuh Khrih thawhṭhannak ruangah mi tlamtling lo, misual, miding lo kha miding ah, mithiang ah kan cohlang. Hallelujah. Kan cohlang cu Pathian si. Dawtmi unau hna, Khrih thisen nih Pathian lung a tong. Kanmah sualnak nih Pathian lung a fahter. A fahter. Sihmanhsehlaw Khrih thawhṭhannak ruangah thilnak chungin a kan khamh ee tiah atu ah kan rel bantuk khan donghnak ah chim ka duh bikmi zei si tiah cun kanmah cu A sunglawi tukmi, vawlei cung nih pek kho lomi, cawk kho lomi zungzal nunnak na ngei cang he kan ti. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Jesuh Khrih thawhṭhannak nih Pathian a tong tuk caah khan kanmah zong tuahsernak in Jesuh Khrih lungtong ding kan si. Chiasernak a hmu hngami misual vawlei pumpi nih a co kho lomi zungzal nunnak a sunglawi tukmi a kan cawtertu cu Khrih thawhṭhannak a si. Hallelujah! Jesuh Khrih thawhṭhannak kanmah thiancoternak. Khrih thawhṭhannak kanmah khamhnak. Khrih thisen in cawkmi nun, thiamcotermi nun, khammi nun, in nung si ti ka duh. Nung si. Go ṭhan lai. Thiamco thiamco ter cangmi nun, thawhṭhan nun in a nungmi sinau si. Zeiruangah ko pahnihnak Korin ngam panga a mehleng ah minung nih hin an nung chung vialte hi anmah caah nung ti loin a ti khawh. An ca tho ṭhanmi Khrih caah a nunnak hnga a nunnak hi hmang hna seh ti bantukin tho ṭhan Jesuh Khrih caah nunnak hmangmi Khrih thisen nih tammi Khrih thisen nih a tuammi kan si ti lungphu tein nun dingah Khrih min kan sawm hna. Pathian thawh piak hram ko seh.